Musim ujang le bagini, biar rinte-rinte aer di Tondano nae. Topik hari ini, sistem penerimaan murid baru jenjang SMA dan SMK negeri di Sulut. Jadi pendaftaran sistem penerimaan murid baru sekarang kwa so SPMB. SPMB. Kalau dulu apa, kang? Penerimaan siswa baru. Toh? Kalau sekarang SPMB. Iya. Jadi sistem penerimaan murid baru. Jadi so mulai dari bulan Mei, kang, sampe Juli. SPMB no dulu. Kalau dulu memang katu apa, ada laeng-laeng no dorang ja bilang. Jadi pendaftaran mulai bulan Mei sampe Juli. Kalau dulu PPDB. Iya. Penerimaan peserta didik baru. Sekarang so SPMB. Itu so apa, sistem penerimaan murid baru. Jadi ini jalur pendaftaran SPMB ini 2025. Iya. Ada sistem domisili to? Iya. Domisili. Jadi dia prioritas diberikan pa calon siswa yang tinggal dekat deng sekolah. Dekat sekolah. Jadi ada beberapa jarak dang, ada jarak. Ada jarak nda terlalu jauh dengan sekolah to. Jangan katu kalau mo apa dorang kase beking bagitu, untuk ada batanya pa guru-guru. Dorang beking bagitu, jangan sampe ada tu sekolah satu banyak skali murid, ada ke sekolah lain nyanda ada murid. Iya, betul. No. Jadi ada jalur afirmasi. Afirmasi itu untuk calon siswa yang dia ada memiliki kartu bantuan pemerintah. Iya. Apa kata, BPJS, iya. KIP, KTP itu depe apa, persyaratan. Persyaratan utama itu. Kemudian ada juga jalur prestasi. Prestasi. Kalau kita pe cucu da maso di SMK 1, jalur prestasi no dia. Iya, orang katu berprestasi di bidang olahraga, ada tu bidang-bidang kesenian. Jadi untuk calon siswa yang memiliki prestasi akademik dan atau non akademik. Jadi itu dong ada bilang, ya, berprestasi di mana-mana, bermacam-macam. Iya, betul. Ada, jadi ada juga, ada dorang pe jalur-jalur apa dang? Ada tu jalur lantaran orang tua pindah kerja. Itu depe nama jalur mutasi. Oh, mutasi. Jalur mutasi itu untuk calon siswa yang depe orang tua bertugas di luar daerah. Iya, betul. Umpamanya tapinda dang atau memang napa, oh, ini anak suka mo sekolah di sana, mo depe orang tua ada kerja di sana, no, bagitu. Betul. Jadi tu anak-anak pindah, itu no. Iya. Dan memang itu bagitu lantaran sekarang kalau nyanda mo ator bagitu, Tin, aduh. Lain sekolah cuma ada, kita pernah ada pigi tu kelas pe banyak untuk murid cuma sadiki. Da gabung tu mar SD kwa. Kelas 1, 2, 3, 4 satu kelas. Satu kelas. Lantaran cuma Iyo. Kadang-kadang juga cuma sadiki depe guru. Ada kemarin cuma itu. Murid banyak, guru sadiki. Iyo. Jadi ada ini SPMB ini pendaftaran online toh. Secara online melalui website resmi SPMB di setiap daerah. Itu betul. Kadang-kadang juga ada tu tahun kemarin, tahun lalu dang. Banyak juga yang secara online mar ada yang datang langsung. Datang langsung, Tin, ke sekolah. Lantaran dong bilang, "Aduh, pe stenga mati secara online." Iyo, jadi boleh pigi, boleh pigi langsung. Boleh, silakan. Jadi babatanya jo no, kadang-kadang orang tua, oh, kurang, ya, bagitulah mama-mama kan. Dorang lebe sibuk cari kasiang dong pe anak pe mo sekolah akang. Iyo, betul. Dan tentu pengalaman katu untuk pe anak tu, mar sekarang katu so lulus SMA. Jadi ini secara spesifik pendaftaran SPMB 2025 ini so buka to untuk jenjang sekolah menengah atas SMA dan sekolah menengah kejuruan SMK. SMK. Jadi so mulai dari 26 Mei sampe tanggal 3 Juli 2025. Iya, jadi ada, silahkan no ngoni da. Mar tanya-tanya ada depe zona. Iya. Sistem zona sekarang. Betul. Jadi dia kalau nyanda ko maso zona, jangan, nda usah bapaksa. Jangan usah bapaksa. Iya, mar ada juga untuk orang yang dari Minahasa misalnya. Iya, iya, iya. Minahasa dia mo sekolah di misalnya di Tomohon atau di Manado. Iya, di Tomohon atau di Manado dia mo sekolah. Jadi guru no mo tanya, "Kapa dang nyanda pi mendaftar di Tondano?" Tondano. Kong tu orang tua bilang, "Nda, dia kwa walaupun rumah jauh tapi kita mo kos pa dia." Oh, mo kase kos atau tinggal deng dia pe sudara, depe tanta, depe om. Iya. Mo menetap di situ. Kita rasa itu boleh. Iyo. Toh? Jadi nda pulang pergi jauh dang. Jadi itu nah, jadi ini kwa, apa, penerimaan ini kalau dulu memang sambarang, kalau sekarang nda. Harus lia depe domisili. Domisili. Dorang lebih khusus itu yang anak-anak yang berdomisili dekat dengan sekolah itu. Dekat dengan sekolah. Dorang utamakan itu. Iyo. Itu no dorang ja bilang supaya kadang-kadang kiapa so baku ambe dengan guru-guru ini orang tua, lantaran dia katu mo suka dia kase maso di, umpamanya di SMP 1. Dia suka to. Dia mo suka kase maso di SMA 9. Sama. Jadi katu tu di sekolah-sekolah le, jang katu mempersulit dang tu orang tua. Iya, betul. Karena kalau katu memang so boleh dang mo dapat terima ya. Iya. Iyo to? Iya. Deng ini penerimaan ini gratis. Iya. Nyanda ada dipungut biaya. Nyanda ada dipungut biaya. Kage begini, tidak dipungut biaya, tapi mana uang fotokopi? Iya. Ada, mau fotokopi itu ijazah 10 lembar. Iya. Jang lupa ya doi map dang, 25 ribu. Aduh, itu nyanda ada tu samua tu bagitu. Cuma katu memang saya akang, mar no? Apakah kalau kok kita lia, kita nda iko-iko tu berita, di Gubernur Jawa Barat, dia bilang, tidak ada lagi sekolah menjual buku, sekolah menjual seragam, tidak ada. Jadi bebas untuk orang tua mau beli buku di mana, bebas mau beli seragam di mana. Mar apakah di Sulawesi Utara masih tetap ada itu sekolah-sekolah yang jual melalui koperasi sekolah tu kang? Jual itu seragam, dasi, kaus kaki, lambang-lambang, Iyo, memang kadang-kadang juga katu, Tin, di koperasi dia pe atribut deng de pe kaeng, de pe wawarna kadang-kadang ja berubah. Itu no. Jadi kalau ada sadia sekolah yang sadia, satu kali sama de pe warna, betul. Itu juga umpamanya batik, batik. Aduh, ada umpamanya, oh Umi, kiapa ngana pe warna Oh, kalau batik memang musti ambe di sekolah. Musti ambe di sekolah, betul itu supaya seragam. Bukan katu untuk mau apa. Jadi mungkin itu de pe alasan kan. Iya, betul. Ambe di sekolah supaya de pe putih warna sama samua. Misalnya SMA to, de pe abu-abu sama samua. Sama samua. Jadi sekalian so deng de pe atribut itu to, de pe kaeng sama. Iya, betul. Jangan katu ada yang berubah. Kadang-kadang kan lantaran banya doi, oh, biking beli kamari tu kaeng yang, Mar, kemarin kita mo bilang pa guru-guru pengalaman kita pe cucu. Iya. So beli di sekolah, kiapa? Longgar. Terpaksa pi kasi kacili kaluar doi lagi. Memang katu kalau apa dang sekarang ini de pe sistem penerimaan murid baru, kalau jenjang SMA deng SMK sederajat, itu dorang bilang itu tanggung jawab dari provinsi. Mar kalau SMA SMK provinsi. Iya. Kalau SD dengan SMP, SMP itu kota. Kabupaten kota. Kabupaten kota. Sama deng tu baru-baru tu ini wali kota Manado, torang pe, dia ada bikin pencanangan. De pe sistem penerimaan murid baru ini. Dari dia apa, ada bikin sosialisasi. Bagaimana dang, ada de pe sosialisasi, bagaimana ini de pe penerimaan, supaya katu samua tahu. Supaya samua tahu, iya. Jangan ada yang ada apa, dusta di antara kita. Biasa bagitu to. Ta kira jangan ada duka di antara kita. Kadang-kadang bagitu, aduh, aduh, tapi anak kok nimbole taterima di SMP bagini. Padahal ada orang tua mo suka di SMP atau SMA top to. Dorang bilang, ah, pas, aduh, ada ta pe om kok anggota dewan, sapa tahu dia boleh mo apa. Mar biar dia sapa mo titip akang, jangan berharap itu, boleh, iyo. Jadi tetap itu berprinsip bahwa ngana kalau sona ini maso di sekolah ini. Iya, begitu. Jadi kalau ngana ada umpamanya tinggal di Tuminting, ada SMK bagini, sekolah di sini. Sekolah jo di sana. Jangan ngana mo bapaksa jadi maso SMA 9. Dia pe SMA 9 itu di kampus. Pe jauh sekali. Jauh sekali. Baru ngana mo pi sekolah, so mo terlambat, to? Terlambat. Kage tu anak, so nyanda pi sekolah. Karena sebenarnya kwa itu sekolah itu nda juga menentukan tu anak mo pinter deng nyanda. Betul sekali itu, Tin. Karena apa? Tergantung tu anak itu pe otak, to. Biar ngana sekolah di sekolah bagus bagini. Iya. Mar kalau tu anak malas belajar, so itu. Nah, tetap dia pe nda ada prestasi. To? Kadang-kadang juga katu itu dari binaan dari orang tua. Iyo, to, torang juga harus ada perhatian. Iyo, to, supaya tu anak juga mo sekolah di mana pun, kalau dia memang dia tekun belajar, dia pande. Sama dengan pemerintah so kase kaluar, MK so putuskan bahwa SD deng SMP itu gratis. Gratis. Baik dia swasta maupun negeri. Harus gratis. Dan